Ngà nø rvgaq tø̀m svng svmi shvrø nvng døngdǿngà we íe. Ngà nø rvgaq tø̀m taq múng dvzølv́m dvpvt di daqí èlánshà ma. Ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni mø̀ǿngà vwáshì dvzv́rlv́m dvpvt lè døngdǿngà. Akvt kèní kukà tiq chø̀m taq pungà gǿ nø vshø̀m gǿ nvng vwáshì nø vgang lónge. Vsvng vgang lóng weí angpè nø angcè pè nvng, angcè pè nø angpè nvng, angmè nø angcè mè nvng, angcè mè nø angmè nvng, angni mè nø angshv̀ng mè nvng, angshv̀ng mè nø angni mè nvng vwáshì lónge a lòe. Wa we mungkà Yesuí shø̀nò dvbù mungkà Luka lèga 12 tut 39 cì kèní 53 cì yv̀ng dvni dvdvm vdu we tvrà v̄le. Yesuí shø̀nò mungzø̀ yarvgaq tø̀m svng mungzø̀ vzølv́m dvpvt mìng wa we tvrà nø kapà shø̀n mvyǿ we tvrà í ma wa kaq nøngmaq dvdvm rvtø̀ taq yarvgaq yv́ng nøngmaqí lá nò we mungzø̀ yarvgaq ó mungzø̀ nvng màbúng we kaq Yesuí shø̀nò lòng íe. Muqlàng móngdàn yv́ng nøngmaq lúnshìlv́m gvray mungkà taq kèní lúnshìlv́m mungzø̀ nvng yarvgaq dvrèrì yarvgaq yv́ng lúnshì we mungzø̀ nø màbúng we kaq nøngmaq dvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Yesuí nø wedø vwáshìlv́m dvpvt íe wa nø shø̀nò rvtø̀ taq kv́mshì we angcǿngcèrì tiq gǿ nvng tiq gǿ mvshúngshì nø shvngōshì nø vwáshì we tvrà kaq shø̀nò tvrà mìí wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Kapà kaq shø̀nò íe ma wa nø mvkv́mshìrì vdòngø kv́mshìrì kaq shø̀nò íe. Mvkv́mshìrì nvng kv́mshìrì wedø vwáshì we tvrà rì kaq gø shø̀nò íe. Gvray ó mungkà rvtnø døngman tvrà rvtnø shvngø̀mré rvtnø kv́mshìrì kaq wedø dvshà mvhøt waò tvrà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø AD 300 játnǿng dvhøq nø kv́mshì we angcǿngcèrì nø dvshà mvhøt vhǿm we tvrà rì gvzà vl mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we vdè gønshaq dvbǿmshì høq dvshà mvhøt wa we angcǿngcèrì gvzà v̄le. Wemè nø Yesu bø̀ng vdùng taq kèní vwáshì we tvrà mvkv́mshìrì taq kèní vdè nø kv́mshì we angcǿngcè í we tvrà gvray ó angcǿngcè mv-í we tvrà taq kèní gvray angcǿngcè í we tvrà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø mvkv́mshìrì taq kèní nøngmaq vwáshì we gvray angcǿngcè í we tvrà taq kèní gvray ó mungzø̀r Yesu ó mungzø̀r muqlàng móngdàn mungzø̀r kaq nøngmaq lúnshì we tvrà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mshìrì angcǿngcèrì ang tiq gǿ nvng tiq gǿ vdòngø tiq gǿ nvng tiq gǿ mvshúngshì rvtnø tiq gǿ nvng tiq gǿ wedø shvngōshì rvtnø vwáshì we chø̀m vsvng yv́ng wedø vwáshì we tvrà kaq shø̀nò mìí wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray mungkà rvtnø Yesu rvtnø jø̀ngjǿng kv́mshì we angcǿngcèrì nø tiq chø̀m vsvng yv́ng í dvgø wedø vwáshì we rvtø̀ høqò wa kàí. Wemè nø mvkv́mshìrì vdòngø kv́mshì we angcǿngcè tiq gǿ gǿ angpè ínìgø angmè ínìgø angcè ínìgø tiq gǿ gǿ nø wedø kv́mshì we vsvng íe wa we rvtø̀ taq chø̀m vsvng rì taq wedø mungzø̀r mvlú nò angmaqí dvdvm mungzø̀r dø mv-í we tvrà v̄le. Ínìgø kv́mshì we vsvng rì dvpvt nø Yesuí zílv́m mungzø̀r lòng v̄le wa kàí. Yarvgaq yv́ng Yesu kaq kv́mshì rvtnø kv́mnøt tvrà lú nò rvtnø gvray mungkà gvray dvrá kaq cv̄n døng rvtnø nøngmaq yarvgaq yv́ng vhǿm we dvshà mvhøt rì kaq shvrelv́m tvrà mv-vl. Ínìgø téwa vpø̄ we tvrà nø wedø í rvtnø Yesuí zílv́m nøngmaq lúnlv́m mungzø̀r lòng nø téwa vpø̄e wa kàí. Mvkv́mshìrì svng mvgvm we pè taq kèní vwáshì nø Yesu nvng vrá v̄llv́m dvpvt íe wa kàí. Mvkv́mshìrì mvshvla we mvgvm we tvrà taq kèní vwáshì we mvdøng mvman we tvrà taq kèní vwáshì we tvrà mvl kèní nø Yesu lvp svng riplv́m Yesu nvng vrá v̄llv́m mvdaqe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wenvtnø yarvgaq ó mungzø̀r dø mv-í nø kv́mshì we tvrà mvgvm we mvdøng mvman we tvrà dø mv-í nø gvray kaq Yesu kaq lú nò angcǿngcèrì nø Yesu lvp svng ripe Yesu nvng vrá v̄le í rvtnø mungzø̀r Yesuí zílv́m mungzø̀r nø nøngmaq dvpvt téwa jø̀ngjǿng v̄le. Wemè nø muqlàng móngdàn dvciq gønshaq mungzø̀r lòng íe wa mekaq dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqà.